Tugot, tinapalabas. Tinapalabas, binilin nila kay Ignas ni Gardo nga aganad, iti panagpaliw na iti aglawlaw. Nakuna na pa'y ano mabalin, ket manglimlimo ti baro. Iti daytamot lagundaway, impasyar ni Baket Ansing ni Diana iti aglawlaw ti lugar da. Nagustuhan ti balasang ti lugar anang ipasyaran ken kuana ti Baket. Simken iti panunot ni Diana, anagaget dagiti tattao nga agindeg iti lugar anakay pasngayan daydi Don Roberto nga amana. Iti sabali abangir, panggap ni Celia ti aglako iti nateng, isu a kinasarita na nila kay Ignas, no sa dino ti mabalinda a pagalaan iti nateng. Managragsakan mo't ni Alona anakaamu iti dayta a panggap ni Celia. Kabayatan na, agsarsarita da Doña Dolores, ken Baket Ansing. Itagagayem, denggen nyo tituloy, tinubela tayo anapaulwan. Tugot! Tinapalabas! Anya ti kayat mo asawan ngagbabawi akman ng ansing? Nuag may saka amag nang agturong ijayigit ti kalsada. Adamang sabat kan ka. Anya, sino kumatimang sabat kanyak manang ansing? Rapist! Anya, the rapist dito'y ayan nyo? Ada! Sapay nagbabanag a lalaki dagiti rapist. Nung makita da kang agmay samag magna, pagaramidan da kay tidakas. Anya, saan lang nga rapist ti masalaw mo itidalaan? Pati dagiti adi. ay di na kumamit but-but ngan akastama ng ansing. Saan ka matabut-but ngan Dolores? Agpay so amin nga ibagbagakan ka. Alala, rumwarkan, nukas tate kaya mau. Nagbutang mo lang dyan inam, Diana. Imbagak ngamin nga the rapist ka na adi ka masalaw na itidalan. No ipilit na ti rumwar. Isumot lagayam ang mabutbutang anapan ijay silid. Auntie. Joke ko lang, dayjay. Tapno sana pumanaw. Kinapuno na. Nasisingput ti tattao dito lugar may. Nadlaw kumatday ta, Auntie Ansing. Nadayaw pa'y dagiti tattao dito lugar yung. Dagiti lang agtatakaw nga agapoy ti sabali a lugar ti dakas. Dagiti pa'y kangarod manok ko ti takawan da. Ha? No kayat ni mamam tagsida iti naimas. Mangtiliw lang ka dagiti taraken ko a manok. Nagartin tumang ngamin day ta babae. No sana kong kitot. Extra rice man din ay. Drogatin niya awat ti lalaki iti may sapay a lalaki iti sangwa na tupakanan. Talo a lalaki iti bimaba manipod iti van. Armado da. Sabaw! Amo no sa dino mo tinapananda. Dayjay pa'y. Adda ka sarsarita na iti cellphone ti may Ay, salalaki. baka magaan dito yung Ma'am Emily. Paliiwag lang tayo da. Nasaya ta nakasublikan, Brando? Boss, pasensya ka na talaga. Diyak pa'y naaramid ti mang likidar iti target ka. Sana ka maikan iti napinta sa gundaway. Sana parikot dahi ta. Tinapateg. Maaramid munto anaimbag ti planom. Uwan, boss. Ket kabayatan nga awan payar aramidem. Ingkawanawanan dagiti kakadwa tayo anagi-deliver iti droga. Uwan, boss. Ado a droga tin-deliver da kadagiti parokyano tayo. Isu anasken a mabantayan anaimbag. Uwan, boss. Sa dino nga rod ti papanamita, boss. At mapan ko kasarita. Isu nga aramida mon ti bagbagak. Kumusta ti pagnayo, kakadwa? Nai-deliver yo ka din dagiti dadduma a droga? Wan Brando, awanan ti parikot pa'y. Nagiti nabati at droga at dalaeng iti may sasilid. Masayat nga rod nung kasta, kakadwa. Maragsakan ni Boss Lindon iti dayta damag. Brando, anya pa'y kaditi sumaro nung aramidan mi. Urayin tayo lang, no niya tibaga ni Boss Lindon. Imbaon nak lamang bayabay ka na kayo. Hasta ka di, Brando. Wen, kakadwa. Magaan nga dito kay Brando. Daytoy titandaan nyo. Magaan ti bound na dito. Numarami dyo na imbag di trabaho yo. Makaawat kayo mo't iti dakkel nga uminta. Ayo, sigaro dita. Saan anaimot ni Boss Lindon?
Dagiti awanan bahin. Ni Brando ti simmangpet itay. Ket kasarsarita na dagiti buyot na. Nasken ngagtignay akon. Kabailak ita parmagan. Gundaway kumatanda ito'y amang parmagan ni Brando. Isaganak ti paltog ko. Patcheck nga da nakalamang adroga iti day tabalay. Iso aday ito yan ti panagtignay ko. Ada ka di duldulin yung arak dito ay kakadwa. Oh, adda, Brando! Ala, mangirwar kayo kakadwa. Agiinom tayo iti arak. Areglado, Brando! Siya kung timapan mangala iti inuman tayo nga arak. Ha! Anya tayo dyan putok. Brando, nakabusor! Anya pala tararamidan nyo. Paltugan yun tawanan bain. Palpaltugan dagdag iti awanan bahin. Agsaysayang kayo lang iti pala. Dahito iti para kada kayo. Inutan kayo patayan. Diyak makita mo ayan ni Brando. Isok ipunterya apatayan. Upsok! Pagdamang palpaltugan niya iti dadya banda. Naglamangan agos. Umakarakmat iti paglamangan. Ups! Tanda niya ako na. Ni Brando iti magpalpaltugan niya. Dahito. Diyak napuntaan mo Brando. Nasiglat matiawan ng taon. Diyak mailasin no asino diyak may sa arimbaut ito yung bodega. Nagtambling itay, pinaltuga. Ha! Adamanin na punta na kakadwak. Manundag iti kakadwak ka na bate. Kanya ka namin tayo. Nasiglat ka po siya. Basta agsipot kayo na imbag kakadwa. Maibos tayo amin no saan kayo nga galir to. Nagtaray iti daya paset. Sa likaw-kawan nyo kakadwa. Sumurot kayo kanyak. Anya ti mapaspasamak dita, Brando. At tanang raot iti may sa bodega tayo, boss. Anya. Ket, ayan dagiti droga. At da iti may sa silid, boss. Pampantayan dagiti daduma pa kakadwak. Mailasin mo ka din o asino ti rimmaot? Saan, boss? Agmay sa lahang tawanan baing. Ala, patayin nyo day tao. Saan arumbang ang makalibas? Wan, boss. Bye. Oh, buisit. Nagturad matanday jari maot. Nalabit. Isumatla ang titao ang nakarangat idi da Brando. Oh, saan amabalin nga agbaligi ti awanan bain? Mabalin mon arugyan ti aglako iti nateng, Celia. Wan tata, inton bigat matlaang, agisursura kon iti lakok. Adu ngamin timulaan nateng iti napananta a lugar. Sa maysa, amok je pagalaan ta iti nateng nga ilakom. Adayo mo't na a barangay. Kan nagado ti mula anyog iti aglawlaw, Tata Ignas. Wen, Celia. Saan la pa nagmula iti nateng ti pagbibiyagan dagiti tattao ijay. No di ket agtrab-trabaho da pa iti kopraan. Kasta ka di, Tata? Wen, uray na sulinak dayjay a lugar. Nagagetmet dagiti tattao nga agtrabaho. Ayan ni Gardo, tatang. Adalabit na panana anak ko. Awan ti rumbeng apagdanagam. Nalabit nga gawid mo tunday jay, Alona. Manang Celia, kumusta? Nakasarita yung kadin ka ni tatang di pagalaan nyo itinatang? Wan, mabalin akong naglako inton bigat. Nasaya at nga rod no kasta manang. Ay, mailiwak mat nga rod ngaglako itinatang. Day tangamin ti trabaho kidi. Mabalin mo mat akaduan ni manang mo Celia. No awan ti trabaho mi je pakanan, Alona. Ay, wan ngagpayso. Mabalin ka akaduan nga agsursur itinatang, manang. Sige man nga rod, Alona. Tapno amok ti papanak iti day ti alugar. Wan, ngam inton day off ko. Kinapudno na. Diyak pa'y kabisado ti daddo maalugar dito'y. Nagdapat kami lang amin dito'y alugar. Kasta ka di? Pudnuti ko na ni Alona. Siyak lang ti makamo kadagit ti lugar dito'y. Nalawang amin ti masakupan daytoy nga ili. Kan nagado ti barangay na. Kasta ka di, Tata? Kumita ka iti amyanan apaset, Celia.
Makitam ti bantay. Adu pa'y ti agnanaad iti dayta a lugar. Nang runa iti sa kaanan na. Kas iti nakunakon itay. Kupraan ti panggedan dagiti tattao iti dayta a lugar. Adayon dayta a lugar, Tata Ignas. Wen, adayong agpayso. Nga masakupan pala dayta ti ili nga ayan tayo ita. Wan gayam tatang, manang Celia. Mapantayo iti kusina. Adda imot ko amakmakan. Kumusta nga tanjay kwartak ijay bangko? Jak ngamin namnamaan nga aglibas kamin kin ni Diana. Iso adyak nakaala itinawadwad a kwartak ijay bangko. Oh, talaga maikan akong dito'y balay ni Manang Ansing. Iw! Nagrugit aglawlaw! Iyak! Mama? Oh, si kamat gayam, Diana. Anya ka di man ang ti pampanunutan, Mama. Nagsabat man ang tikiday mo. Madlaw ang masiksikuran ka. Oh, awan ka din ti sabali alukar, apapananta. Diyak kaya't ti agbayag iti daytoy alukar. Maikikan ka laang dito'y balay ni Auntie Ansing. No kayat mo, sumurot ka kada kami ka ni Auntie. Sa dino ti papanan niyo, anak ko. Mapan kami mangayo ijabantay. Anya? Ha? Dadaal ka din ti ulom, Diana. Saan mo nga aramidan ididayta ijay mansyon, gapotabak ng tayo? Mama, kayat ko laang atulungan ni Auntie Ansing. Sa maysa, jak pampanunutan ang nagtaudak itibak ng apamilya. Anya? Adda dito'y dagiti kakabagyan day di papa. Nagagit da nga trabaho. Kan pagayatak day nga aramidag. Diana, nagpintas ka, anak ko. Sana rumbang amapan ka mangayo ijay bantay. Saan amay bagay kan kadayta? Ulitak nga ibaga, Mama. Awan anyaman na kanyak ti bagbagayo. Tinapatag kanyak, matulungak ni Auntie Ansing. Panawandak dito ingagmay-maysa, Manang Ansing. Wan, Dolores. Saan ka rumrumwar? Tamang ano makakita kay ti Ansisit? Anya, adan sisit dito'y lugar yo? Ada! Kay kayat dapat abot-but ngan atay nakarar ti abak. Anya? Adu talalya dito'y ayan mi. Ure aldaw. Agbarangda. Ay sus, dinakman but-but ngan Manang Ansing. Saan ka matabut-but ngan? Talaga nga dalalya dito'y lugar mi. Sige, mapan kamin ka ni Diana ijabantay. Agbatikan ngagmay-may sa dito'y balay. Ay, mabit lang Manang Ansing. Apay, Dolores. Sumuro takmatan kada kayo kini Diana ijay bantay. Mabit lang tagpulasak. Mama, nagkiting a shorts tin suot mo nga imuli dito bantay. Nagado ti lamok dito eh. Awan bibiyang ko. Kaya't ko napinta sa klatang nga umuli dito'y bantay. Anya? Ala, orayan kayo na malpas amangayo kini Manang Ansing dito'y nagtugawak aramon. Kunak man no tumulong ka amangayo, Mama. Simuro takla, gapota mabuteng ak ngagmay-may sa ijay balay ni Manang Ansing. Anya? Yan na ko! Kinagatnak, tinagado ako ton. Ay, anay! Anay ko, anay! Nagado ngamin ako ton, itinagtugawam. Kakasimot ni Mama Diana. Nagbinatlag tigurong na kinagat ti kuton. Wen nga rod, Auntie. Imbes sa tulungan na ta dito nga gurnong kadagiti kayo apag sungrod. At damot la dita nakatugaw. Tuktok ko lang na dagiti rute nga mapidot na. Unay lakit din ni Mama. Ay, imbag lakit din. Tinawid mo ti ugali day di Amam Diana. Uray no may sa abak nang. Saan na malipatan, tinagtaudan na kinariga. Agtrabaho latta nga uray mo, nabaknangan. Auntie. Iso adayawan kay tiday tanga ugalim, Diana.
Di mo tultuladan ti ina mamata pobre ka narti. Basitin tinabati ka dagiti karangrangat ko. Awanan tagpapaputak. Jak maten makita no sa dino ti ayan ni Brando. Isaga anak ti Armalite. Ang mga nukilat ka da kabusor. Sigurado agsipsipot na lang. Delikado. Awanan ti mga kung arimpadek dagiti kabusor. Ha? Aglibas ang dagiti kabusor. Lugan ni Brando ti imatayo. Pakamatan kayo iti bala! Diyak napunta ang tilugan. Karting ak timapan iti motorsikla. Kamakamag tilugan! Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Gagayem, di uliwayan na denggen, di tuloy, tinubela tayo ang napaulwan. Tugot! Di napalabas! Nobela ni Sagani Yalong Bulyeser. Ken itimo direksyon, Virgie Paclay. Musika, ken computer recording technician, Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo, TMPBC, Drama Production Center, iti DZWT 540. Ken daytoy ng estasyon. Agyaman kami, itin kay Panang Tarabay.